subama tongke kai tor bonono subana buino hamjak ma tongke kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongke kai tor bonono khairok na buino ruma tongke kai tor bonono runa jotor saso no koita saso bagja kha gita tai poboni rang bagja puilano sin media rong belaka hambai tambagi inga kai sungtini jaga jaga thangnai 14 tarikh bo sung bagi paikha je sini MDC fanbai sini bujungnagar wakinagar hote angai tabuk sungte bad bagi komoni no obono sungtini Christmas ni sikang bongno ko grujak tongmani obono rebino sung tini test tabuk 24 tarikh Sipai tai sini Uttor Bujungnagar kai Idinagar oro 11ta charge no sungtini gitar distribute khaitong अब तो MDC बा EM नि फान बाय खलाजागो EM तिनि लगिबो करै कथा मे बागे करै bo tini kaisa samung nangma bagai bo tini sungno tagi rohmo bagai no o samung khaijagai tong tam bagai ngake bo tini alka jaga thangma bagai bo sungno kogri rohka tam bagai phainai 25 tarikh ni sikang no sung kog rjakba tam bagai sung bono nasing yawi no ma bak o gita ni logi gita simna bago ta beskango te kuno ini apto gita no bak rakha ngai phainai sung tai kirton bakjage tongmani baknai band party tongmani baknai abo bo bakjangnai o koyek din bishi nin sinimo ani sinimung kaka ang 2 nong mohonpurni block president Deepak Dewa